Já, hérna, ég hef alltaf elskað fótbolta bara. Ég hef bara alls upp elskað fótbolta. Auður! Svo þegar ég bara var yngri. Þeir eru ekki með þess að markmann á þriðja flokks aldrinum með þess að já, þeir eru bara ekki með markmann á í þessum flokki. Þannig að það fengur mig bara til að koma og sækja að leikina. Shame you went there when I had you to myself. Now the time's past, you come. Já, ég mun bara reyna að spila fótball eins lengi og ég get.